Ujan Abhoynagar Katakhalni tongnairok borokni bagwi kubun thaio tongnani sep sap rwjaknani sanmung tisawi tangsalo sotro bwkhaksini Additional SDM Rajdeep Roy ni thani yapharkha deputation. Aswk deputation yapharmani yagulo koktwma thumnairok bai kok sanani thangwi amchaini lukurok sakha, borokno notice rwjakmani haphangni jaga thaino yakarwi rwnani bagwi. A notice mankha hinkhe no amchaini lukurok sanmung tisawi kok tisalo GB Road ni Abhoynagar Bridge o lahar kasu laimani. Aboni yagulo no borok administration ni bwkhak tisajakmani tangsalo sodor SDM bai malaiwi borokni jwngjal no twiwi kok sanani bagwi. Abo hai kheno tangsalo a amchaini lukurok thangwi sogwi khe SDM bai malainani bagwi. Phiya ba a jorao SDM kwrwi wngma bai Additional SDM bai malaiwi borokni sanmungrokno twiwi yapharjakha memorandum. Aboni yagulo no Ujan Abhoynagar ni lukurok kok rwkha haphangni bwkhaktwi borokni bagwi sep sap rwnani chaitokjagwi tongo. Tei announce khlaimani yagulo no nokhok swbaijaknai hwnwi. DM sir saka, tamo hinwi saka chwngno, mane nongno to thikno chini sorkar jagani chwng nongno notice rwkha. Duibar notice rwmani pore chwng nongno ko mic bai announce khaino jaga tisajaknai wngkha. O kok sa ko mane uthungna hinwi nongno saklaikha. Norok tamo khe saka thikno wngkha, kahamno wngkha, ang bai malaikha o kok saka. Hwnkhe chwng saka bono, chwng to sa, chini to jaga kwrwi. Kebo kagoj tongo, kebo kwrwi. Hai phano kwrwi phano je kagoj gwnang rok to onek tongo. Minimum 100 theke 80% no kagoj gwnang tongo, ar 20% kagoj kwrwi, kagoj kwrwi borok wngna bwle. Borok bo to oro bosbas khlaikha, mane 50 bosor moton bosbas khlaithani, bono te joto thani hinwi sama bai to thangwi maya bwle. Kaisa borok to oro tabuk bas rok khlai tongkha, ar kagoj, document khlaite khlaite duniya bwkhanai phurwi thangano. Chwrai oroni 12 theke 11 number ward se oro, vote oro, chwraini joto kisu document oro, Aadhaar card oro, o jaga ni ration card se oro, ration mairum se oro manwi tongo, tak bo jaga thanai, bo rajyo o thanai, sabo chwngno twlangnai, bo para habwinai, kunu para o to sidok ya bwle hotat se, saichung ya bwle oro to 200-250 jona borokno sabo jaga rwnai, ambai chwng sorkar thani nibedan khaiye, sorkar tabuk sao nongno kaisa bebostha to khai rwnai, haiphano diri aste wngano, norok tophon ta kiridi, nok to swbaiya hotat te, nongno saklaino swbainai, nongno phone khainai, aswk kokno sao, aboni bagwi nai tabuk chwng thangsinai norok thani. Chwng naigrana hinwi sao ta. Clear to kunu sil soi riya kuchukno. Aswkno kok, tei kok kwrwi. Tongo, 200-250 jona wngano, aswk to chwngbo aswk boyosko borok ya buya. Voter ni tamni sanai council buya chwng je aswk gonotontro manani. Obo je saimama joto 200-250 wngano abo hai kha kao ta. Jotono tongo. Bangali আর মণিপুরি, তিপ্রাসা, oro tongo, Muslim. কালকে যে আমরা ডেপুটেশন দিলাম, ব্রিজে যে ধর্ণা দিছি, বইছি আমরা সবাই। তো এই কারণে আমরা কইছে এসডিএম স্যারের লগে আজকে দেখা করার কথা ছিল। তো এখন এসডিএম স্যারের তো দেখা করতে পারছি না, এডিশনাল এসডিএম নি তানে কইছে আমরা যে আমরা যে দাবি, এটি চেষ্টা করবো, এটি যদি দিতে পারে, দিয়ে সেটা তারপরে উঠাইব। আর এখন অবধি কোনো মানে ভাঙচুরের কোনো কিছু আর হইতো না, তারা এটা আমরা জানাই করবো কি, তখন নিশ্চিত থাকতে পারছি আপাতত। টোটাল এই জায়গাতে কত ফ্যামিলি রয়ে গেছে এখন? টোটাল তো আছে, যদি আমরা পাড়াতে তো মোটামুটি 20-25 ফ্যামিলির মতন আছে, আর টোটাল যদি ধরি তাহলে তো 100-150 উপরে হইব। Phiya ba tabuk lukurokni swngmung obono kwdwkma sal romwi nok nukhung khaui tongmani yagulo borok achomsa biyang thangnai tei hasta haphang borokni bagwi tamo saktharmung naharno hwnwi. Rajakhor Agulini simi Omitni kokthum, Chini Khorang.